Doa aneuk keu walid, ha, keu ayah, nyoe hasil dari doa, dari pahalanya doa. Kon mad'u. Tapi meunyoe tanyoe meudoa keu gob nyang hana hubungan keluarga, nyoe mad'u beh nyang hasil keu gob. Karena alamat doa keu gobnyan. Pahala meudoa jok keu tanyoe. Pahala tabaca tahlil, pahala tabaca ayat Quran, takhatam Quran, nyang pahala keu tanyoe mandum. Tapi nyang mad'u beh nyang jok keu ureueng nyang taalamat. Tapi meunyoe aneuk nyang tukang baca doaul walad liwalidih, nyoe hasil dari pahala doa baginya walid. Li'annahu min amalih, karena doa aneuk nyoe min amalih, daripada amalnya, amalnya walid. Nyang ilah lam kitab laén kan, karena walid nyoe sebab untuk na aneuk. Ha, karena asal nyoe menjadi sebab bagi na furu', rot na galak. Bak bunoe, watèe ka hasil dari pahala nyan, berarti tamong lam surah bunoe, wa fi wus'illah. Sebab tanyoe teumasuk, ulôn nyoe tanyoe tajak beuet nyoe, na andil ureueng chik. Gobnyan geuharkat hék bak geubiaya aneuk jak beuet. Nyan kon tasabub pada wujud mantong, kon tasabub ureueng chik tanyoe kon jeuet keu seubab bak lahé tanyoe tok, malah jeuet keu seubab tanyoe meurumpok ileumèe, jeuet keu seubab tanyoe beuramal. Peue nyang mantong tapeubuet dan ada ni keu nyan geujok pahala. Tapi kon bermakna aneuk hana muphom sapeue. Bah? Meurumpok cit. Tapi keu ureueng chik pih geujok. Walau meunyoe, tapi na khilaf masalah nyan. Meunyoe tanyoe amal aneuk waladun saleh kira. Jadi aneuk nyang saleh nyoe karena geuanggap sabab jih ureueng chik, walaupun hana init ureueng chik, tetap meurumpok pahala ureueng chik.